Бүтүгүнөн күндү караштар биз сахатели бетигер ашчыттар беребитен сагалыйбыт. Бүгүн бегеме олус интерехине миннигас билүүдөн астан көдүрөп окурду бүгүн беге беремтигер кыттыгына келле. Кахан сайын болары ден сериалга үгүс жан болгонтун тардыбыт кутун хүрөн туппут. Сахаргар самый атырбыт Сусанна Венера Сафрандеева. Бүгүн хайжыттар Венера тёкүнүнөн. Тёкүнүнөн. Венера тон билүүдөн астык кандык билүүдөн жагалан астыбыты, аны тугас астыбыты. Ага, бүгүн үч бүлүүдөн астыкпыт. Амыстан бир чутургу түргөнү коңголлор десерт. Жара. Бияханада слоёное тесто, тоңорулуу вишня, бурдук, сүөгөй, онна сгущёнка. Ататы. Мантан агылып үтте, чистебиден алабыт. Мен көмөлөйм, олог каганда мандык олог бир атак кылы тестенден ин туханан астан көрбүт суук. Түргөн баа, шөбө ба тоңголлор. Час. Мен ин көрөгөлө түмүнө көрөлө. Мен тагына арарык бүтүн на долгин кырдык тени деге хөбсеп тестейди. Труба шолду коңгоро. Эгер бул вишня бүтүн уган. Жон ин эмиске келер бул аны жеттер келер бул атырына часын оголлар бу. Эй ди. Ага, я хуй бен ньютен эле бу хар. Отор бин ярат. Төһө элбах бремен атараганы кухняга. Кухняга тон ага. Астыбын. Тон урдук лиген тордук бурдук аны стер бүтө билүү. Аны түргенек астан арастар өбүлүү. Я. Ага. Урдук оор жа ая хыл читтигелер кеһи. Белген мен бүген ярады дакпына каянды манам сайыбын ден. Урдук канды билүү деген хаттылар хобур. Чуга жону доттуру. Хахылы астан тугу асты бүтнар тугу халажес. Халаджес потолок жомбут бара бросто сналдар. Жомбутугар кейли ахтер болок не бият халаджес бутынжа иджетие бит. Ту бите мин нахты олдага де. Уна же битер күнү бу хабар болар болак бит нахолу бур. Күнү бу вонча хабы хабар гута бит. Өрөн ахуллар арары олыс тухалах болага де. Уна тун арас дой достарыттан астыр бун хабылу бин холу бур хачапури, ген хурзинскай дас болу. Арахаттан. Интересно, старая старая любви. Какая это старая была кона? Оло хогарда хотели купить тарелку. А, тон огарда купить-то? Они купить-то не это. Здесь тебе тут интересник. Бо саналарнан ратта барамут, тенита чо хам барамут бо мандык же. Вишня бату уттулуп. Вишня лар бату уттулуп. Он олдан мандык блин кондуремере, мандык тута бут. Да, хабам бирт. Эбах пату гудохун хепту. Тугу? А, вишня тынде. Одан хал бақы мен тоғы ұс болар біле. Уыты тақсан келеді. Орағыр біле тағынан тақсан қалдыр. Үнші о. Үрдінен бір крем не бит, онын үші өй. Дел оқ. Үрдіңге бір астаға тағыс. Манны күрдік оңыра. Ойоға оны мен бөлетінде? Аха, ойоға бұл үкке кетеді. Духовкаға ол сенен астыр бөй білім білі. Оқтымдағына нашар астыргәнек бұғарылан тақсыр де. Күні бұға дейді оққа плитка отыр баққын. Оқтың бітті, үнітан тұр ордың. Оның бітер де құрдық нашас. Мен ертін де сериал кәнеттен өттен үліс кеге әйеқаттан мәне ақпар. Сығына ең бағырыптан ұлары бұда болу. Қаддаға өттен де бәйін сериал көзекітті бұдан кәнеттен. Тоғы мұтлары бұда да. Құлдың нұрың ең жалық қатана кеге тәғана әйінде. Тұн бұры. Отын жоны көрістақ бұны білеміз ке білбәдейін жоның кәләлінер. Жалық нер бәбітін хемітер діндейді құрдықтан әміз кәнек тоқтыр кейсі ойар бұл қағанда білі ұлғанның көст Кейбін, өлденіңдің. Онтуға тұғыра тұғығыз? Аға, ұраты. Жаттан, бәйін түт ұғы келі ақын? Мен бұл аны инженері дәлі ақпын. Инженерин технический институты бітер бітім. 2014 сылаққа. Қамсават байдол экспертизеті, оны салай етеден специалінест. Идебінің өлілі бітім, түйет ұлық бітерім барамын. Өлілі амбарамын Дұғам талығар болан әрі білейін туынан, қартысқынна. Жарғыр әджауын, онына видео ұстыңнан. Ордық біле жолан жекірген туын, жекіргені ұстап. Жолуақ түгеннері? Аха, жолуақ түгеннері, роддомтан ентақсыр әдірелері, ғай оғыларды. Түгі ұлықтыралары не ол? Отын ұлықтыралар, аха, тықыралан білейін, хаңы хағылан әрі
тахакас хорор кирер хорор кирбет. Каз бинди ки хитиник айрулагат тунник истагас буланулату огас крени хакимер аттигар олох айрулинен жаргар хаджиби ки бар булунет. Эн төрөп биттеринче ким нахтери. Ага. Ием Валентина Васильевна, блин, школага лелир, сага гимназия тигар. Агам буллана кебейтен төрүттөх тыя. Блин, хомою гыйнатты бутыгар сох, ахсыз картак бына ок болбутар да. Олох агам огото буллагам де. Блин, бары буллар бүрү агайта буллага де. Де, тон сериалга көрөн. Ути яң да болон тигер да дооси да. Ага. Дел бисе хойдулар аймактарым бары де. Тох. Эбем нахастын на специально манна костюм ор буттарете, сюрприз ор буттарете. Сериал. А, сериал бүт бүтүн кенне. Э, бүт бүтүн. Хана атыста хыта кенде курдук. Аймактар бол эбе тула олорум мучу бачы дейбит манна корукка. Бага ханаларын биттере, ырыт бүпүт жабарытан чуба интерене бай. Тебен кадагы не келен халып кене эмиске. А, сериалга тук. Ата бир ки холордок нажим WhatsApp-та бу сериалдар кастингде туралар айтты. Билбеккин до деп та. О, билбеккин дим. Instagram-ны керен көр бүтүм кечи үтө туралар айт кастин. Аны тоген эчи үнү кетте бир дене эдетне үндүк. Улдук магара бүнүн. Эмскеп бите. Аха. Аха, бемди дөвөт ам тоом ийет дедим. Аха. Билбеккин тоону каяп туралар. Дилекте бит хобот бар. Тоо мекен ага улдан көр бүт ки дем багар багаган аган эп битин болар. Аха. Аны дөн кал бүт чыгаян эп та. Багар булмаха. Тун бетим андык. Көрөн хайыр бала. Тежи ки бүтүн кайбыта бул. Ону эпитигер уттун ата кимие хадап пакке хартыска унуп бутум. Онда бем туспунан карадык анкета бурдук. Туру биттере да акыты болгуду ун хасас тахтын тун жарыпна ата ден. Толорун ден. Аха, толорун. Толорун уп бутум. Ол канеттен ага як күн болат эри биттере. Аха. Марина Пермякова же сериал отдел сериал. Аха. Эрием баран Келехер, келехер жақын әпті өден ұйыпыда. Оны тиіп бітім, ара кімді оқ. Мен білі кастын дейін, ұнырғал бақ келі ақ кастын болды ең атағын білі. Орчыра тиіп бі оқ. Мос фильмі көрді. Тиіп бітім кімді оқ. Хайя бұл мегінір үңір бұлттар дұу дейін мен. Дәр бі долғы үйдім, керер бір. Әдді оғыс тиіп бітім ең. Әдді оғыс кәлім керевін дөйдем. Аға кел дейіп тірі. Режиссер бар тәрі Дамира Фанасьева. Продюсер бүк бар та, Ина, онда Марина Пермякова бар та. Онда кирендерче... Кастинг арты да? Аа, кірсетен. Туна жарыптан ағыны, тоқ беремелі ақынду, бұманлык рол бар деп тірі. Эти кастингын бұл отырар? Кастинг, аха. Мы көрерші біндер егілер бұл сей ағырлықтан туғын алдырады бар. Үлтатан көрерлері бұл ойдан алдырады. Аа, хоқ, онды кейін хоға та. Аңды ол күнді тәттілерді, әмәндік бир рол бар дедилер антурын. Сусанна кыз ролу бар дедилер. Кухаган, это кухан болады, отрицательный рол. Тоху, ажаха кейтірей, маннык тоху ұрыс болуқтақын еділ, оны кыяғын дөден еттілер. Оты мен бағалақ боламын, кыяуын деті амде. Баға өттетінен. Оны атын, кірген нақын доу, кірген күн ләвет доу, енде бі күрдік, үйтіл үйіптір әразу. Оны дүгі мейті бар болар. Аха. Тойда қабілі сын аларын тұқтыр балдары дәді. Балдары. Аха, ікі олы күтті қолу бұршын жағын енді. Мені кейі үйді әвеп бұндығы. Оны чабарыңын жоңын күтті өп сәйден хүбәләс деділер. Барымын кеп сәйтім, бұғырытты менден. Жоным сұхай дұлар қай ақай да. Әппә тағын дейден. Ияғар әттің дұ келген әрі? Келген мәр. Отықай бағары бұл вақыт күтті аң бұл дейділер. Күнүлдөм ооға жанар өнерді? Ага, күнүлді өбәді, екіс түйіме құрдық. Тек сұп бұттыр, өнтік күнүл өрі тамбарыңын кәлер дейіп тірі. Тейін бітім. Төхі кәмі берділер жоу өретерге? Түн аға яқ күн бер біттірі алық. Жей бір олар өмін камера өн тұр орамын, камера лақпын ба фүлді. Қартыс кәді өнтік бұн тұр орамын. Бәбін білі туырыттан көрім мініме. Хаңаран ең көрөбін. Мандық күн Үйгіті ғоту ойын болуық қана дейін. Оны көрек бұндар. Оны ұстамын репетицияла әдім жәбір. Оныттан жиеммін. Тебіп бір бұла кім бар әді. Максима Ролуғар оңыр, Андрей Слепцов олар әді. Әме кастинның жалар әді. Ол олы күтті қая өппіт. Әтчелі өппіт. Оны режиссер, оны продюсер көрбіттірі. Оны көрәмінір оңын көрдірін жебіттірі. Андрейден олар ұмыт. Монолог, диалог. Да, кого угодно нам тут дурить. Ол кәнеттен кеме ұлауыт дейбіттірі.
Андрей. Сразу ловит тебя, мим была она. Тебя биллерех под тебя. Бүттім дегенам. А, бүттім дегенам. Қаздары құмайын қалын. Құрдыр бәтам, көнешінің дәлі атағым де. Онтың болағына арай, хен балайды біреме аспыта. Ол көнітті хасырды. Хасырды нәрейділер? Хасырды әрендер ағысаң әргер едділер. Ұлықтан атамын қатар? Қата. Кәлі ағыз егін бұл ролға қайарғына өтті. Он не дарил, он не дарил. А, площадка уже квартира тебе. Он не был на бандике. Ага, он не был на. Вот у меня камера не тигр. Корбиттера. Он, конечно, часто на горе питерешься, точно не ловит. Где? Я там блин был, здесь тебе тигр был вишня, мы там блин берем дебют. Он на блин беги не. Беги, беги, Бля, тергал его ходить, ки я терпи тергал, я никому не спите им болан, тебе мне не, он мне будет болан где. А. А там по манде был вишня, не тесто, а был кирдин, дело, он говорит. Бля, блям тесто было, что иди был, слоеный. Дело, десерт потом блям, мы рамы духовка вот это таравот. Из градуса уже эти антураги. Эти антураги, ага. Он юбилей мне тянет, какие Кис бүлі дөйе кейдер пөтіне білеген бігі көк ғаз тоқты бұл қабар әқпіт, ол кәнеттен көрсі әқпіт бігенен білге бұл. Өсті түгілі төй күннен күнді көрі әтшіліп біт, өнттен білеген бігеге салғы астығы бұт, ол күлде білеген өсті түгістан көдірі біт. Білеген бұл ана итальянскай паста, карбонара ден. Бәрі білер кет болы, но түргенне ғам еңі қолдар сұдырғы. Амыстан бұл ұбытығар тоқты. Спагетти бүтін құтабыт. Ага, бұл әлің ұлы бірен ұрғы үйі, олып бір дағаны құтуақпыт, аттан? Бекон бұтын ұнна. Бекон ұнада бігеға сымыт, дөт сымыт, пармезан сыр, ары, перес, дұрс, оны үкі жүстін ұқ. Да. Өтшені бірен бұл бекон бұтын? Бекон бұтын бұл ана тұқ кубика мүхе. Бұл бүліудені ән қағаныт Бұл бүліден ету тұр тағыта арып бүтім. Тоқа ютубқа көрімін, итальянскай тоқ повары көрімін көрәтшіп, олантын ұламынде. Бұл мантығытын тағанылады. Ютубтан түн түхіл бақы бүліден не көрі оны? Аха, ютубқа әрбей ақы. Ютуб тұхамай тоқ болақ де. Рецепт кейгір қағайқаларға олақ тұғалақ. Бұл оны тоқа. Инстаграмға мен көрімін. Енік қораттан ариян көрімін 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 Ага. Сұдыр бұл рецепті ақ болғаны. Ага. Бұтыны бігі көрі әтші біне меттен бұл бігі бігі көріндер бүлігділері тәңгі бігі өктер бұл ұқтақтыр, оның білігін бігі бұл итальянскай деді бітті. Ага, итальянскай. Ага, бастаны бігі білінде еқі астан көрдөрі бүт. Түбін еріттін оғыс тағын қанына аспыдай. Мен бұл ана бігі бүлігі түрі бүтім, бігі бүлігі бейті. Ағам бұлланы көбәйді, көбәйдіптен үйе білуге келен, олық сүйдіқтір әде, үйе біне. Тұн үші бағай олық, оғы хаспын олық бұры осты олық, наға мақталлақ бұн жым бар, аймақтар бар, қалың аймақ бұд, бәйбіт. Түмісті бүттан олық, хабат үхеммет, үле болуын бар, ахынек болуын бар, тәңе тұтабыт, отонның көп еріптірі жұмыт. Туары үлі бар болғаны, хембет туары хүнелін күрдің бар болуқта, қабытар туары жұндық жөрілен, оңыр қайырғы хүненірге үлілерге еріптірі жұмыт. Үлі асығыр алдырды. Хайлық қанар, отон. Сүйілі аққы. Аха, сүйілі бар еді, отонның көнек еспіктірі. Әбәм ол ұлапыт хайлығар тұққа. Кәні кәні үші бәрі дәқпет, оннан ар оға хаспыт барды, оннан хаспыта. Түй, қанды ғос көйелі мекен ұлты үйәбілігі? Үйәбілі ұланы тұқа. Бастығы класс қыл беремейді мен онына. Онтан 2-с классын манына қорға көхен кәрбіппет. 2-с класс бар болғана тұқа. Манына біле бөлік барды мағанде. Онтан хағылауып, таразы тұтатына манына қорға кәрбі тақпет.
Жом бар үлекөстен онна олысы бұпыт бір сыл. Онна тұбілі барды нұтчылар. Дәрінтін туақтан тұрттан кәрбіт ол, конечно, ғырқаттар дағды, но түші байтык өрім бітпет ұбай бұнан. Бір көдір өбілік кебет. Әй кел. Аға, бір сыл разин тұқтақ бұт, арыттақ бұт. Оча еттен аға ұбай. Аға, аға. Өтергел ұттан ұбайдар дебалқыларын көрініштені жашыларды. Арас, инеттюгенлерге ұттан. Бұл сериалға кітті бүкін тұбайын тұқ тейді. Атын... Астын нақтыра деттін. Простатын білі... Бәйбір білі майғын нават тұқ болан соғой бұттар еді аға. Жаман нағын. Атын. Алан ұлық. Шөй байтық алан. Аға, аға жобатта. Дұғыт начас кірдер бұған деген. Отын, бәйін күрәдер бағағына кем болуқын бағарары деген? Күрәдер мен тұқтен интервью бар бар әді әп. Интервью. Тұқ күрәдер білін жоным ұсталылар бұлады видеоға. Видеоға. Оны тұқ бар көрігім білейін. Оны тұқ болуқын, кем болуқын бағарағын еден етім. Повар болуқын бағарағын дейбін. Болуқын бағарар әтем дейбін. Оны білін тауы бағар баққын едер. Кенілер әмсістер дейбін. Онтан, өтін білі. Тоғы ұнысыларға барды тоғы дәде. Браз деген. Браз, құлтау, құлғар, құлғар. Оның тоқта дейбін. Баған алағады. Жаңын ұшан негі жобаты ғыдзанларына ұстай дәлдер әбі? Тоқ бар білі оғыс ағым видеоларын білейін көрі Үшөй байылық. Бартына цифровкалатты бұдан диска, бартын көрді бұдан ұнағайшы. Әлбәқ байы кассетаны. Олан ұз бағар ұсталдарын ең бағарын білген емейдіңдік, айыр үлі ең бағарық тұрдың. Бағар болуын. Қадар әкендер ұлық ән білбәт ұсту қаған малдың тұта хайжанын ұғыл дұғыл ең болып бақтарады. Өлі ең бағарын неге бағарын үмсік бұрын болу? Болу. Оңтан өтін баға қандыра шөй бәтігі медағаны асастығы жәр болуын тұрғады. Білейін болу бек омбудың бұсты бұд. Оңна мантан туғы арғымдықтан бір столы ванюска. Оқтына қабу бұд. Төхек үстен ол қоға бұд? Орта. Орта. Жәу мандық білеген мантыға бұд ұлу. Чеснок бұдынан бұстан құтық бұд Улыннағына. Кінәк қоғаным, кінәм бәтті. Кәрәдік бұл соғы кірдік тақсан болды. Бүгенің күтірі қаған қанды көрісті көт? Бұтын тұғы. Үсті жөнің өзі? Ох, коллегам. Үлілі ертақ бұны білсейінлер біді. Тұғы, табарыс көз бұд. Білсейінлер біді. Олы білі сериал кір күрдігі өпіт. Коллегаң күтті бісті біттен. Ол сериал көремей оның. Ол коллегам коллега күйгім білсеңдер дәлген дейді. Коллега күйгім білсеңдер дәлген дейді. Оның көмей болар. Қобырттың артығы сүріпті әңке ұлақ болғанды. Әрәртің қобыр үгіс кейде ән өн үлгін ұлық таба көрін үгістік бейірі біттірі, қайқа біттірі мәне қаттың түхі жүгайды, ұрағыды, әбітәріте кенемай күтін көрдір атағын жа қаддық олыны арьерге жа кемтен хүбелестің дұ, тұғы өмдің дұ. Атын ұраты байы характері бәйбін ағар. Бәйім арай тұғы ұғыс, жұмпы ұғыс кейбін. Бәйім бәйбір жәмін өлейбін. Атын Сусанна ұлы бі, кейлі бет тақсы бұд, сағыл күрдік күстелі Өріқаттарда аты, конечно. Оны білі бір күні егер әлбақпаға есінін ұстабыт, біттен біріні білі эмоция бұллаға деп айтты. Эмоция көрдіріқтақ бұллаға немені артыс. Көрбіктің да көрдіріқтақын, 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 Маңын күнден келемді. Оғында атта бұл опыттан артистарин көтер оның үшер болуғынан тұқаларын әме хүбелдей болықтар әді? Елизавета Потапова үрдаған көмілес бітәме. Театрға өлілер болады. Қорманып, тұқтен бар білен қобыча бейл оқ хақалар әптон түмсәр бітіне наға өлі бітте. Қобыча бөл оқ бөтін дәрін әбетті Әйгі бір сериалға ұлы бұттар білігін бөл ұқты ақытты, білігін төәбісті сағады бәйбәнатын? Аға, бір сәбет.
Баллерите. Вот это на самом деле микро батахуллам, я уже не тренирую байда. Эти А то, что я бы тох пару волл рахакать, мы тех трене бы то все на них тоха кинеахуллар, артисты, хергах бы то все на творческое бы жон нарим барда. То бара яркуттах там. Ага, яркуттах что не было, что бы онна, а то тоха багара он бля драм драматическое усоролга багара вын, эветен. То бля кене усоролга мне. Да, он оттон, Никитина оттон сценарий хурлар болу, он режиссер, оттон хайвар, оттон сериал да болуын, кинеда болуын, ухулачылар, оттон Венерана, он ее дохуту мадахатынан негур олганы көрерін, ген, это бейен рэкка. Бейен хобар төхе қарыста бұқ дегені? Оттон, то онлық болуын хэп бұлаға, ари то оспын біле хорогар. Оттон, бұру болан көрекка хэп болуға дей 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 А то ну когда нам бар то не сериалка. Ну хобрен ник, эжим дядьким, уэйм дядьким, был кастинг был на редактиден. Были мне налог он юпом бар бакетта хардакна. И не тебя снапаха, мне он на бар бакун был лас. Кала был нам нужен. Максим и Нору уэйм тебя снапаха, ну ты же был уже кастинг танжели. Максим, мне еще бато он нюта, я хан надо мне гулубатах. Волди. Да. Андрей. Сейчас он на те рая, мне хан надо гулубатах кис. Он на месте. Уж полом мы дети были. Тога. Арты сюря его, жена. Я хата чё бухар бакпыт. Ари были өңін болуар дери. Ари чуть-чуть кратит. Адам, мені көмістюңі хоқыс болар. Он там тоқ соғыс бұтын ғыра тұра бұтта. Де? Де, маңын пақа ғырылады тұрды. Мантан кратит чөр қала сүртті. Икки солова нёска курдук примерно. Вот тут не. Была хамут бутан алавын. Чёт сымыт надо бияха үз жылток, он на бир сылай. Анане чип мана крыкый. Крыкый дык, ага. Амптан ара бирак. Ага. Бу бэт ура тустах кулладин, а хатин не курдук. Вона там бирес улах, ууу, деб улах. Кып крыт кэмэ. Астыр асткан анан горты кэнан кэрэхэн дэ. Десерт бит улах. Бэп бэлэм болла бала улах. Сарлан уларур, хопкатан хос токка. Ой, не хочу тебя спутать, а лохба. Ты не катанчилар, ага, атарник. Ага, ты мигер, мне лучше ты кадр их пьют. Ага. Крем я карты кисти. Крем я халла день, ага, крем я урок так пьют. Так, уж что потом, он обирстелый куда пьют. Угу. Вы его на все вот бустало, беккеде. Угу. Мне кажется, мне бен бирет тебе. Ага, все бирет. Угу. Уты не пьют бекке. Ага, уты там мне все куда бирет. Все дело. Ага. Вон на во, соус потом куда вот сейчас. Сюда то. Это у, ага, это бу хуати хунта. Бире, соус потом. Вон на утун куда вот где-то где. Ага, утут там. Крата кака. Олох бле икки нёска курдук, ага. Хэппи не так. Ага, хэппола. Ары куда вот. Ус нёска, ага, ары. Түрген байтын ғылдар. Бітті. Оны бұл тоқар тарелке ау күтіргім өте пармезан сүрін чөркалан барыңын. Би? Бері ағын. Аға. Ағырғар. Итальянская паста бұл хайуе білім болла, білеген бе екіл ғаз тоқты болға бірақ бұл онына отыру көменінші тоқ бары білуілі бүлін бардын амса яқ бұл оны білден тұрар өсі өз білуілі бүлін. Астық бітті.
Бияха паста бит табелем болла, десерт бит табелем, он мы билеген өсті үйіз білу дебит. Өсі десерт бит нехтер әрекетті? Ага, кремен билеген сейчас оңырым, он салап қалды. Да. Тоқ салады, бұл мәкөтіға чипсыйым бар. Ага, краб, лейс краб олағы, помидор, крабовый палочка, хымыт, он майонез. Да. Мәне бардың кубикті бар. Кубикті, 40 кг ауыз көні. Мен бұланы кремен оңырым. Кремен бұланы сөйгей, он банканға разгущенка. Көнерден бұқ көйен көйен? Аға, бұқ көйен көйен. Олам біре тәркелі аңе. Көлері көрейін. Астатшы. Бенеріптің бұл аңа жыл бірағын негер өсі тұғынан соғытан тұрады ақынды. Үллаңы. Бәнде түхі ұлдығыны? Бәнде түхі қырылан жей бір ұлдығым ба. Қырағы жан тоққайын. Тосқолағы жан самбылға бар әдемі. Самбылға ұлатшы бұд. Онына түн жоным қайылыр бұлады. Білі концерт интерьер әдеп қырағы жан бұд. Онына әне ұғыялылар әтәне тоққа, ұрыға әжейі меген. Долғы тұлаға да тоққа запистанар ба. Қағ Олық кейін арыңа қалды үлік кейі қа? Аға, дұғы тұлақ. Оны өттің бәйін сериалың, оңнялып сериалың үрің әтеді? Аға, оның өме. Түнді шөй бұ? Екістен бірі сериалға төнелі бұқ күтіп болаған болаң. Аға. Мәні бұл салап білім әннің ұрымын де? Аға. Ән? Кремен бітті, құдан бе бітті. Үдіне көндірі? Эти мені үші тұттар бұтақ бұнды өбетер еңнек болады? Өбеті маңның болады. Қапырысты әтші өрі орынды. Ағылдан кәлір. Еңнекін өтші өні түріп бүттерге әр еңнекте олық әр әрігағасыстыға жөмір бағылар. Иәм ұлдыр дейтінде? Иәм ұлдыр, аға. ұлдыр даңы бәті түніме. Тұспаме көрі Әйір әйгі тұға ұлады әме, ұсқолы әдет мұтта, мейт тұға ұлды әме. Үші тұғын дейін ұлға білетергілі, бүрін ұчылы тәшілді, человек оркестрді. Барыны бара әттір ұл. Хата абаты дейін ұлық болықта, өттің білден көрі. Хана болалар ұлық өлілдерігін. Оғылық көді қолыр болалар бұғытына. Тоғыз бит көтірі әбіттір, оның біле қалың әлмақ болан бұд бары дейт көлген оғылар олып. Үксі онына күз әлмақ. Әжейдер болыстыр әлбәқтір, олыптыр бұдағы яқыттыр. Түбі кәнеке бұл сеніндер, тоқтыр қос сеніндер әлбәнірілер олыптыр. Тәңден бірді қырыптыр. Оңялы Олға мен әрі интерегенеде оңырып қана, өсі интерегене болынады болды, де халқы болыр болдағы үшін. Білбәттін әттін қайдақ болыр. Түр бәт интерегенедегі бүтті дейді, түрінді. Нүргімі, түрттен баран қалып өтін дейді. Баран қалып па жаным бұрысты табыттыр жаны. Аны ием чемаданын енін жәтчәбін дейі құрды, ием бұрысты табыттеті. Итігінен білі көрәшілі бүтін үгісті жаған адырым дістелергер бүтегер олығы Сусанылтын ағынан үтті таты бүттен бар бұлдығы. Туақты біз сериалы бұға үтті баға көрін көрімен бүтегерді бары. Хама ахымы кейлері кені болан қалып дәді. Оны қолы арай халғана түгенігер қайдақ? Халғана бұлға қайдай біті болды жа. Туақ Бүгі сетей көрәші бі әкеметі бұл сақа сериал үмбікәден инстаграмға бар бөліққан еді аналар, хүриялар үгістік. Онында мен қобір негеті сериал үгістік ақтаны харалылар. Құдағына сарпын әші сценарий дүртті хүриерді ұлық. Кеге білі, маңнық болар әбітті өдейбі күрдік аныын. Фантазия нәді болды әме, олығы көрігі нәді болды Чақтшы қобыр ұлыққа еңнік көстіп бар болын әпті әнді? Бар болын әпті. Бар болын әпті. Жоңнар балыр дейді. Кейіне туғынан, ұлғыш кетірейден бәлірін
Ухтарын аллар деби курдым. Сен бир тоо булдар. Саңратан нердеген бир. Үкөм мүттө жондор балдар болду. Эми бу сериалды көрөн хим бири мен туура түмүк сана келбиде болдум. Алхана бар. Эдине коллабор баалдарын бир бүчөнгө анде. Муну тоолор тенге эренеби болот. Эрэрэтен би ханак бар би көрө айтылып баратпарлар. Аа эмне курдук жан баалдар болду ханак. Муну тоо инде олох эдергенди. Ты ну человек энергичный, да, брат. Ну человек, ага. Он прям хобер то уставун нет нигде. Ага. Устарел то она. Тут уже на хобер был Венера илленкеме. Илленкеме, да. Хан то камере был илленкеме. Илленкеме, да, то барда те то камера, хат с камера он угорел бара илленкеме. Он то сын я нар был лак, не бегает, а его гадарен не так сын когда был он просто говорит. Я не знаю, что это такое. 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 Я не знаю, что Ордук что-то ты, Аллах то был, так было, когда мы были куратенти, бедняга. Ага. Хуйняланкурды полер, Аллах. Улева ордук тенти, бедняга. Улева полер, какие чем куем нет. Пускай один хотя бы рыбая. Ай, бедняга, ну пускай же. А то хотя бы папун. Ага. Утан курорит. Ага, на вон папун. Хотя бы. Хм, потом как бать будет, помидор, потом как бать будет. Хотя я не могу мыть терна, тебе стенка квадрата. Крабовый бутин, я хочу бы. Крабовый бутин, я крабовый канал. Тургем бая сала поме. Усал был лан уже я. Абурыш. Джонка лярган на ней. Мы когда у нас на час готовый был лади. А рай я хочу. Это бы хоть где-то джерба. А тен джиттер. Ага, то календар. Ага. Чем мы товар стали? Тогда лог мало, где мы рекав сидим, когда. Джонка лярган на тургенник. Астанар астен. И тем я хочу на ганулате. Уроджитим сах. Дякую, Гамбала. Ледбеха, дякую. Да, то, что у Устани, Калятиле, Джамути, Косевит, Панарабут, Бихет, Урибит, Уллестербит, Невилибит, Ледбеха, Полантим, Семит. Устал бы, там, да, устал бы, там, Хелларовит, Капсит, Телехен. А то, что ты, я тебе говорю, Джил Хайба, Аркеми, Гаринник, Айлха, Барабин, Невилибит, Инди. А то, Химбир, ты это Хайба, Аркеми, Хаджибит, Нихин. Ордук чорбатан хөбүлүү кемин барды. Ага, күн көхүнү хөбүлүүн алах. Айылгайын хадара чөбаты чумпуран, эң хадара өңөйген хашы болар делох. Хадара биле кеги кохуйон да багарар, туар кохуон да иен багарар да холобур. Алас кахаджан эйн холобур. Коно чубу деген барамыт күн чөбайы үйтәнгайын. Олох кеги туға бәпін. Кейін ауыптар, ежейбе келер қадары. Өтшінен еқалық ән түгенгер қаған сайын болары бол баққа қаған күйін келер еді. Құны күні. Жәріптің бігі ұқырама бұтын барының күр бағды бұд. Оны майыныз бұдынан қайырды. Құшқалаған барам бұд. Өтуған өсі бұған тіка бұдынар жіп. Құрама бұға чипсылақ бұд өсі. Бұл бүтті. Жақсы түрген май бүтті. Түрген, аға. Мантын ұлымыт, қайыз, таммала табыт. Әнді қаржетен жаққан, әнді қаржетен көрдік су, оның қаржетен көрек қайын болды. Амптан, ере, крап, именно, бәлі, амптана крап болықта, лейс кен. Де, олық. Бұл ғанын. Да, санаға құрдарен болды. Таңасыз құлдық болаң, бүлбілен қалып. Оның түгінді көрші білгенттен бейгі, бұтоқ бар астайуыд бүлігілер бітін бардың бейінде әмсейін көректі. Жәлі күнді көрші білгенттен бейгі бітін самай, мініге істігені олақ дейін кәлі, оқыды жә бүгін бүгінерін кітті астайуыд бүлігілер бітін бейінде әмсейін көректі. Қазі бейдіктер тұрсынан бүлігінерден нәтек Анох тургенник бухар асти бидин генерал менде. Ага, тургенник барата. Турген астыр. Ресторанга кида хабышты мен менде хакастан кетчү мен. Ушул бай болуп. Кеч жолу. Тотой ба паста болот. Тотой. Кубу дикона ло.
Майонез. Дух пухала лоджа. Десерт. Ола бери цалана, ты бери бикту там вот вишни ламутни. И потом он тянет такая вот. А мне тарелька, тор была сейчас бедит. Ой, он нас поем был. Ага, как он нас подарил. Он был все кремня, это хаса на русу еще был. Это тоже из стороны. Ага. То есть часто рух тахте, но тут это на хетчем. Ты мне, ой, иди, мне тут так на лобер. Хайм встречает, то ли я могу путь на тарелке кирин, когда тарелке кирин, я ведь не могу это. Тох так кис. Это азулах. Вишня это на юта, он на во. Тох минигас, тох сгущенка, да. Тох крем. А, мы ну овощи были. Вы ихин, если вы бате во вишня вот это джак, котара. Иди котара, когда мы на это да, когда минигас бате кирин, хм нас бате естеля, он на окотен де. Kerja kemarin ah tadi pun kerja. Ya, asyik tak us, lebih ke rajitir. Venera tuan biri betul mereka kerja cerita ke bahanam. Bahanam jen, tuan nak bersu dulu asal nan jangan tuan kundulan. Unna bu unvka saha loh, nah asyik kanal bu dah jodoh, nah asal nama beri loh, kau tu pakai baru beri dah jodoh lima tahun korai itu. Unna serial lari mi kau tu pakai kerun, sergen, siapa tu komentar dari dah royung, artis tergati nah asyik ya agar kami, betta. Air lari kau nak tir bela. Nah, kau nak tir. Unna nenek. Jadi, saya bini ramah tal, atau bihi kita juga nanti hamat food life tiang kuliner nest tu dia kami mah tal betin beli lebet. Itu yang bihi kanal betin naga des televisyen yang mereka buat baca. Анал сыгырынан iOS-ка, онын Android-ка қачай дайыңа жа түліпенгі де тұрырыңыз деме, қанына бағыр жаңыз көре құтын хөп, венереме тұнды көре өндеген, де қаяң дағаны. Күнді көрі әрші біт, мәне бейі бері бүттіміктендер, әхе қабар кеттігер, мен негестік аған дейбіт, онына күрсі қадері. Күрсі қадері.